Ok, tutan cu atu kan hmuhmi pangka pawl khi zeidah an si timi kha ka langhter lai i cu pinah a dangdang zong tampi ka chim lai caah theihtlei buhutuṭah a thei a ngai huammi na si cun ka video hi a dongh tiang rak ngai ve. Himi hi ramlak ah kan hmuhmi pangka pawl hi zeidah an si ti ahcun a cheu tampi nih cun thlitahnak ti an ti. Asinain tawifiang tu in ka rak chim lai thlitahnak a si hrimhrim lo. Hihi le aa hlesit thli in electric hlesit an laknak wind power tower a si i atu i video kan hmuh bantuk khin a pangka khi aa her i mahhi khin hlesit ah meitha a lami wind power a si. I annih hi a thla hi pathum a si i a thla khi a pathum ning in thli a hmuh lo men a thla pakhat aa hermi nih khin a dang pahnih khi a hei chem tawn hna aa her pengmi a si. A thla a zapi tein thli a hmuh lo zongah a thla pakhat te thli a hmuh ahcun khitikhan aa her pengmi seh a si i a tlangpi in USA ahcun hmunkip ah a um. Cun a chung zongah zeitindah a um timi kha kan vun zoh hna lai. Atu i a langmi khi Tower chungah mipa a vun lut hnikmi si. Atu i aa hermi pangka chungah atu khi a lut lai. A chungah a seh zeitindah an um, zeitluk dah a ngan timi kha kan vun zoh hna lai. Atu khi panel kha DB kha mei a vun phih lai. A cung aa hermi pangka kha a vun stop lai. A cungah a kai lai. A cungpi a dongh tiang kai lai. Kha kan vun zoh hna lai. Cun a tlangpi in Ok, atu khi pangka khi a vun diar makhan cun a cung a kai cang lai. A tlangpi in Indiana in Chicago lei hin ah kan kal ahcun tampi kan hmuhmi si. Mi hi Indiana hrawng ummi a tlangpi pawl a fat ngan cu a san khi pe 200 le pe 60 le pe 2 hrawng an si. A thla pawl khi a zapi ah pe 300 le pe 14 vuncin an si. Cun Indiana ah hin A zapi 1897 i ummi Indiana velchum vialte ah 2300 tluk um caah USA ah megawatt tampi a chuahmi ah a sinh palinak ah aa tel i bantuk tower a tam ah a sinh 12nak tiang a phanmi a si. Tu khi a cung bik ah a vun kai i hnulei te khi thlitahnak bantuk aa hermi si. Hihi a chung i a seh umtu ning tabuain an ti tabuain. Hihi le aa le si thli in electric an lakmi tabuain tung a si timi kha pakhatnak ah a vun langhter. Cun nek ah a dang kan vun chim lai. Detail li tam tuk ka chim ahcun a sau lai caah mah vial kha siseh law atu hi ka website ah kan vun kal www.laikhal.net an kal lai i a yi sa timi orhlei bik ah khin atu khin na hmuhmi pathum khi Indiana khuachung ah khoika i kan um paoh kan hmuhmi meitung pathum khoika paoh in kan hmuhmi meitung phunthum hna hi zeidah an si timi kha ka vun chim ṭhan lai. I pakhatnak i meitung kehlei kam bik khi ka vun chim lai cun a lai a hriang bik khi ka vun chim lai. Hi pawl hi zeidah an si timi theih na duh si cun dongh tiang vun ngai ṭhan ti kha sawm kaan duh. Hi Indiana ah meitung pathum um pakhatnak bik i atu a vun langmi khi IPL an ti Indiana Light and Power and Light ti si i mi aa hletsit mei in electric tha an lakmi meitha electric sernak si. Atu khi ka vun langhternak ah khin Harding Street cungah ummi si lam naite si. Hi a pahnihnak i a langmi khi zei mei tung dah zei mei khutung dah si ti cun Coventa an ti. Coventa timi cu zarhfate coka i kan hmunthur pawl kha an lak i khika Coventa ah khin an va kalpi an khangh. Degree 2000 in an khangh i a ciam dih. Pucam ah aa cang i a ciam kho lomi a tangmi thiar pawl kha recycle an tuahmi Coventa an ti i sipin pawl kan ti lai ma coka hmunthur vialte an lakpi zarh fate an lakpi khika khin an khanghnak Coventa si. Cun meitung pathumnak meikhu pathumnak khi Eli Lilly ti si. USA ram chung i sii an sernak pharmacy si. Atu i a vun langmi khi an yungcho si. ram 30 le ram kua lakah Indiana hi yungchoh umnak a si. Hi cu dawngthawng lampi te ah khin a si. Address te hna khi cu detail in ka langhter lo a tlangpi cu Sohsaih lei in lamnaih tein si kan kalnak paoh kan hmuhmi si. Atu ka langhtermi khi amah lam min a si. Tu hi a donghnak pathumnak cu Indy 500 timi Indy Motor Speedway hi ka vun langhter lai. Indy Motor Speedway hi vawleicung ah a ngan bikmi Indy Motor Speedway si. A ko hi 2.5 mile a si. Ṭhutden lawnglawng ah ting hnih le thong 50 le thong sarih le zathum le 25 a um i minung tingli zoh khawh a si. A pahnihnak a ngan bik cu Fred a um i ting hnih le thong 30 le thong li le zariat ṭhutden um. A pathumnak cu Australia ting hnih le thong hra ṭhutden um. A palinak cu Shanghai, China ah ṭhutden thong hnih tiang um. Hi atu ka langhtermi hi Vawleicung ah a ngan bikmi motor speedway a si. Naite zong ah hi kong hi ka chim i an motor a tlik a ren kha atu vun lam khi a tawisau pawl an si. An motor a tlik a ren a nuarh hi a tlawm bik speed limit 238 in 986 tiang si. Mi zapi nih motor kan mawnghmi cu speed limit 80 100 hrawng si. Annih cu 200 in cunglei a mawngmi an si. A man hi 50 in 5000 tiang a um. A ticket cawk ning le a man pawl vei zong kha naite ka langhtermi um. Kha pawl zong kha zoh duhmi na si cun ka Facebook a rak kawl te. Atu a langmi hi Indy Motor Speedway Indy 500 vawleicung a ngan bikmi Indy Motor Speedway ticket cawk ning ticket man zat pawl video in ka langhter. Ka rak langhtermi kha tu ka vun langhtermi si. Khakha i line up pawl le suro pawl ka vun langhtermi si. Ok, tlangkawmnak le donghnak atu i langmi hi cu thli tha in lakṭhik an lakmi thli tha lakṭhik le aa hletset. Cun atu a langmi cu mei in lakṭhik an lakmi mi aa hletset meitha lakṭhik a si. Cun a pathumnak cu hmunthur vialte khaknak khuavanṭa si. Hihi kan hmunthur vialte khang dihtu. Cun a palinak cu Eli Lilly US Pharmacy sisernak